Syalom, horas di hita sude, huria HKBP. Dison ahu na margoar Embron Tampubolon, i ma na naeng manjahahon Almanak HKBP taon 2025, ganup ari atau harian. Di bagasan sadari on, tepat di hari ini, i ma di ari Rabu, tanggal 5 Maret 2025. Tajahahon ma ayat naeng sijahaonta dohot lagu naeng siendehonta di bagasan sadari on. Hita tu ayat bacaan na di bagasan sadari on, i ma sian Matius 5 ayat 16. Tajahahon ma, songon on ma pandokna. Naeng songon i ma marsinondang palitomuna di jolo ni halak asa diida angka pambahenanmuna na denggan i, asa dipuji nasida Amamuna na di banua ginjang i. Terjemahan bahasa Indonesia, Matius 5 ayat 16. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. I ma sahatna ayat ni sijahaonta. Saonari hita lanjut ma tu lagu naeng siendehonta di bagasan sadari on. I ma na sian Buku Ende nomor 720 ayat 1 tamba 3. Buku Ende nomor 720 ayat 1 sampai tamba 3. Naeng marsinondang ngolungku. Naeng marsinondang ngolungku. Taendehon ma. Naeng marsinondang ngolungku diigil Jesus i. Manang di dia pe ahu tongtong huingot i. Tiur marsinondang i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang panondang do ahu tutu. Ayat 3. Tuhan, urupi ma ahu, sai jaga rohangki. Asa marsinondang ahu Ho naeng tiruonki. Tiur marsinondang i do niigil ni Jesus, tongtong marsinondang panondang do ahu tutu. I ma sahatna lagu naeng siendehonta di almanak di bagasan sadari on. I ma na di ari Rabu, tanggal 5 Maret 2025. Salam horas, salam kasih Kristus. Di hita sude, untuk kita semuanya, huria HKBP, mohon tetap dukung channel postingan Embron dalam pembacaan Almanak HKBP di channel YouTube saya, Embron E2T Tampubolon, dan juga akun media sosial Facebook saya, juga beri interaksi dan juga dukungannya dengan like, komen, dan share. Kiranya berkat kita juga bisa menopang kebutuhan kami juga. Saya meminta topangan para pemimpin gereja untuk memperhatikan saya, abang beradik lumpuh tidak bisa berjalan, Embron Tampubolon dan Ebit Tampubolon, huria HKBP Medan Labuan. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Salam horas untuk kita semuanya. Shalom.